Sa indang mga residente, sinimpayag sa DCGB News na Alkalde Crisel Lagman Luistro kung saan ang relokasyon ang may sukol na 20 hektaryas ni daga na pagsadiri kan LGU para bugtakan in sobra sa 3,000 na mga housing units hali sa National Housing Authority o NSA. Sinabi ni Luistro na prioridad na matawan ka mga parong ang mga tabakenyos na bantad sa peligro aron ka nakaistar sa tampik ang dagat, salog na sa mga estero na apektaran ka mga proyekto kan gobyerno kaibanan na road widening, mga pribadong lote na subject kan demolisyon asinan na sa extended family. Plano man ni Luistro na dugangan ang mga pasilidad na nasa Iraya Manawari aron kan police outpost, daycare center, merkado, terminal para sa transportasyon asinan livelihood training center. Marirecibir na kan 31 barangay sa Tabaco City ngunya na semana an manlain-lain na medical equipment hali sa gobyerno probinsyal kan Albay. Sigon sa Barangay Facilities Services Office, kaibahan sa mga itatao iyoan pigsararong set nin oxygen tank, nebulizer machine asin BP app with stethoscope. Magiging benepisyaryo kaini ang mga barangay kan Agnas, Bacolod, Bangkilingan, Bantayan, Baranghawon, Basagan, Basud, Bonot, Buang, Buhian, Kabaangan, Kubo, Kumon, Ginobat, Hacienda, Magapo, Oras, Oson, Panal asin Pawa. Kasabay padigdian barangay Pinagbubong, Kinalek, Kabasan, Kinastilyohan, Rawis, Sagurong, Salvacion, San Antonio, San Isidro, San Roque, Santo Cristo, asin Visita. Katuyuhan kaini na makapagtaonin tabang sa mga barangay para sa marhay na serbisyong pangsalud. Ipinaliwanag ka na sabing opisina na para makapag-avail ka na sabing mga ekipahe, kaipuhan na makapagsumitir nin mga dokumentos sa saindang opisina, kaibahan na an barangay resolution. Sa dagdag pang baretang lokal, ipinairarom sa validation ang 18 team ng revitalized police sa barangay sa Albay, ngunya na Aldao, sa munisipyo kang Kamalig. Sikong kay Albay Police Provincial Office Director Police Colonel Julius Año-Nuevo na sa paagi ka nasabing validasyon madedeterminaran kung naging epektibo ang mga kapulisan sa pagtabang sa barangay. Digdiman ibabase kung dagos pasindang itataltag sa mananlay na barangay sa probinsya o haliw na. Pigpaliwanag na Año-Nuevo na mayor na beto ka mga revitalized police sa barangay na madeterminaran ang mga pangangaipos sa sarong lugar para maikonektar ini sa magaganigong ahensya kang gobyerno na dapat na mag-aksyon. Nakapag-asister ang Department of Trade and Industry Bicol nin sobra sa 28,000 na mga micro, small and medium enterprises kan taong 2024. Ini na akomplishmento na inilatag kan ahensya sa paagikan sa indang mga banner programs kung sa kabilugan na 92 na mga negosyo centers ana mantenir sa manlain-lain na parte kan rehiyon. 786 ang mga trainings para sa mga nagdenegosyo, 310 ana taawanin mga livelihood kits asin nakapagkondukta nin 11 training asin seminar. Sigon sa DTI Bicol, nakapag-establisher sinda nin dugang na 2 OTOP hubs sa dating 14 hubs asin 11 OTOP nukes na may kabilugan na 394 milyon pesos na sales. Siniguro kan ahensya na magpapadagosan sa indang mga programa asin serbisyo para sa mga Bicolano ngunya na taon. Mientras tanto, posibleng may balyo na ngunya na taon sa Capitol Annex Building sa Old Albay District ang nagkapira mga opisina sa Kapitolyo. Inana ko ang impormasyon kan DCGB News kay Provincial Librarian Amelia Bautista kung saan kaibanan sa mga opisina na ibabalyo ang konektado sa sangguniang panlalawigan kan Albay, kaibanan ng mga opisina kang Kinatawan, opisina kan Vice Gobernador, sangguniang Secretariat asin ang Session Hall kan Junta Provincial. Mendas na ang babakantiho ng mga opisina, iyong gagamiton kan Provincial General Services Offices asin opisina kan Gobernador. Halagad sa presente, dahil pa basta-basta na okupar ang nasabi mga espasyo dahil sa kaipuan ngunang mapakarhay ang supply nin kuryente.
Pinuna kan Department of Education Bicol ang paghahanda sa mga classrooms na gagamiton bilang mga voting precincts as in mga training para sa paratukdo na maserbi bilang Board of Election Inspectors para sa papaharaning eleksyon sa Mayo 12. Ini ang pahayag ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad kung saan ang inisyal na 30,000 na mga paratukdo ang bako papinal na numero kan mga maserve sa eleksyon dahil sa may kaipuhan sindang hilingon na mga kwalifikasyon arog kan may mga kapamilya na kandidato, health issues, as in may kakayahan na mag-operate kan vote counting machine. Kasabay man kan pigsisimbagan kan ahensya ang pag-irahay sa mga classroom sa probinsya kan Catanduanes as in nagkaperang parte kan Camarines Sur na naapektaran kan nakalihis na bagyo. Niyog-yog din magnitude 3.6 na linog kasubagong alas 8.45 din aga ang probinsya kang Catanduanes, partikular na ang sirangan na parte kan Baras. Sa anunsyo kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, ang pagiro kan daga may rarom na 15 kilometros as in tectonic an origin kaini. Alas 9.20 man in aga kan mamatean na magnitude 2.8 na linog sa western parte kan Claveria Masbate na may rarom na 12 kilometros. Sinundan ini alas 9.22 din aga kung saan ang linog may kusog na magnitude 4.9 sa parehong lugar. Namatean ang intensity 2 na sa linog sa Masbate City as in intensity 1 naman sa Legazpi City sa Albay. Wala man yung piglalao man na dansos in aftershock sa nasabing lugar makalis ang magkakasunod na paghiro kandaga. Matrayumpong naibalik sa kadagatan ang sarong distressed melon-headed whale na nahiling sa baybayon kan Purok 5, Barangay Karikaran, Bacon District, Sorsogon City. Sa informasyon na ipinaluwas kan Coast Guard Substation Bacon, Sorsogon, nakaresibisinden in report halik kay Kapitan Joan Dugayo kan nasabing barangay manungod sa natrap na balyena kun kaya tulos sindang nakipagkoordinar sa BFAR Sorsogon as in bantay dagat para sa magkakanigong asistensya. Makalihisan magkakanigong assessment as in dokumentasyon sa balyena na may sukol na 6 feet. Dinarakan grupo ang balyena sa hararom na parte kan kadagatan asin sa kabinuwian. Sigon sa CGSS Bacon na magpapadagos an sa indang esfersos na maprotehiran asin mapangatamanan ang marine wildlife sa rehiyon. Makatugang primerong parte po yan gusto yung Bareta alas 12, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya sa lado nasyonal, ibang nasyon sports in iba pa, makalis lamang po kani. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
Major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Sabado kapadagos kang Bareta, alas 12 na maganda sa Bareta sa Lado Nasyonal. Ipinahayag kan Commission on Elections o COMELEC na naimprinta na kanahensya ang sobra sa kabanga na numero ka mga balota na gagamiton para sa perilian sa Mayo 12. Sigung kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia na nasa 53% na kan 72,947,420 opisyal na balota ang naimprinta kanahensya. Mendas na piganunsyo kang COMELEC na ipinaguktab ang deadline kan verification process para sa mga naimprentang balota sa Abril 14 asing ginibo na ining Abril 20. Ipinagtalaan na bagong deadline dahil sa dakol ka mga naimprentang balota na kay puan umagi sa manual asin machine verification. Nasa 12 sa kod 13 milyon naman na opisyal na balota natapos ng i-verify, dagdag pa ni Garcia. Sa giraray na siniguro kan Estados Unidos ang suporta kaini sa Mutual Defense Treaty kan Pilipinas matapos ang peligroso asin irresponsableng pagrani kan sarong Chinese military helicopter sa sarong eroplano kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR sa Bajo de Masinloc. Kinondenar kan US State Department ang ginibong pakikiaram kan People's Liberation Army Navy kan China asin nangapudan sa Beijing na pundohon an mapang-aping aksyon kaini. Sigun sa US, sakop ka 1951 Mutual Defense Treaty an anuman na pag-atake kontra sa mga puwersa armadas, pampublikong lunadan pandagat o lunadan pang-aire kan Pilipinas, kaibahan ang Coast Guard maski saen sa West Philippine Sea. Magigirumduman na sinabi kan Philippine Coast Guard o PCG na nagraninin sa good 3 metros ang Chinese helicopter sa eroplano kan BIFAR kan Pebrero 18 na nagdaranin seryosong peligro sa mga piloto asin pasahero. Pero tinaawanin doon kan China na illegal na naglaog sa saindang teritoryo ang eroplano kan Pilipinas asin inapod na false narratives ang pahayag kan Pilipinas may kinaaraman sa insidente. Nakatalaan man na magsaangat nin diplomatic protest ang gobyerno kan Pilipinas kontra sa China may kinaaraman sa nasabing insidente. Nakauli na ng Pilipinas ang 12 ng mga Pilipinong biktima ng human trafficking asin illegal na mga recruitment scheme sa Myanmar, sigun man sa Department of Migrant Workers o DMW. Nagabot ang grupo sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA kanakaaging aldaw. Sigun sa DMW na nailigtas sa mga biktima sa tabang kan Philippine Embassy asin Migrant Workers Office sa Bangkok. Na-recruit ang mga biktima sa Facebook kan sarong Pinoy bilang customer sales representative sa Myanmar pero ipinilit man sindang magtrabaho bilang online scammer na daing sweldo o pahingalo. Nagsaparma ng mga biktima nin pang-abuso, arog ka na pagrapado sa inda nin PVC stick asin pag-torture gamit ang kuryente. Pinasakitan sinda sa pagi kang pagpapagibo nin duckwalk, frogwalk, lukso asin squat ni nagkapirang oras sigun sa ahensya. Pinatalinan man kan DMW ang mga overseas Filipino worker o FW asin mga naghahanap ng trabaho sa ibang nasyon na mag-iingat sa mga job offer na mailing sa social media.
Ipinahayag kan Philippine Statistics Authority o PSA na pwede nang iparehistro para sa national ID ang mga aking wara pang 10 anyos an edad. Sigun sa PSA, ang parent o guardian kaini kan aki na mag-a-apply dapat na nakarehistro na sa National ID System. Ililink ang National ID number kan aki sa National ID number kan sa iyang maghurang o guardian. Dagdag pa kan ahensya na pwede man sabay na magparehistro para sa National ID ang parents o guardian asin ang aki sa arinman na PSA Registration Center as in collocation sites in kaso da ipa nakarehistro ang magurang o guardian. Sa dagdagwang baretang nasyonal para kay dating Senate President Franklin Drilon, dahil na dapat pang damugon na sin-dismiss na tulos kan Supreme Court ang mga petisyon na may kinaraman sa impeachment kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Sinabi ni Drilon na nakapalaman sa konstitusyon na ang pagdangog kan impeachment complaint poder kan Senado. Sayang sinabi na si Rarom kang konstitusyon, solamente ang Senado ang may poder na magdesisyon asin umaksyon sa impeachment complaint asin bako ang Korte Suprema. Tinawan ni Drilon na dapat ining ibasura tulos tanganing mapuna na kapag nagpapod nin special session ang Senado. Opisyal nang nagpuon ang Pilipinas sa pag-export kan frozen durian products sa China sigon sa Department of Agriculture o DA. Sigon sa DA, ang Mailong Enterprises Corporation hali sa Davao City ang primerong Pilipinong kumpanya na inaprubaran kan China na magpadara nin frozen durian products. Kaibahan sa indang primerong shipment ang 1,050 na kahon nin frozen durian meat asin 300 na kahon nin durian paste na nagkakantidad nin 8.2 milyon pesos na ipinadara sa Guangzhou, China. Sinabi man ni Mailong Chief Operating Officer, Miley, na kamauotan kan kumpanya na darahon ang durian kan Pilipinas sa pangkinakban na merkado. Sa bareta niya sa ibang nasyon, pig-turnover na kan Hamas ang bangkay kan apat na bihag na sa Israel kasuhapon. Sigun sa grupo, isa na ba sa pig-turnover na mga bangkay ang mag-irina na bibas na sina Shiri asin sa iyang mga akin na sina Kefir asin Ariel na nasa edad 9 na bulan asin 4 anyos kan sinda dinukot. Mantang ang pangapat na bangkay naman iyo ang 84 anyos na veteran peace activist na si Oded Lifshitz. Saraw-sarong dinara ang mga bangkay sa mga lunadan kan Red Cross na magdadara sa mga ini pabalik sa Israel. Ini man ang primerong pagkakataon na pig-release kan Hamas ang mga nagada na bihag poon kan maging epektibo ang ceasefire deal sa Gaza kan nakalis na bulan. Sigon sa Hamas na ang tulong miyembro kang Bibas family nagadan sa piglansar na strike kan Israel kan Nobyembre 2023. Wala man ang konfirmasyon digdi ang lado kan Israel asin sinabing sa indang kukumpirmaron sana ang identity ka mga nagadan kapag natapos na ang forensic tests. Baretang sports, nadaog ang Gilas Pilipinas sa home team na Chinese Taipei sa score na 91-84 sa final window kan 2025 FIBA Asia Cup qualifiers. Sinabi ni Gilas Pilipinas coach Tim Cone na hanga siyang marhay sa tibay kan Chinese Taipei dahil maski na anong pagbukod ang ginibuninda, dahil talaga natanyog ang mga ini. Namantiniran sa indang composure asin nakashoot ang mga bola kaya deserving ang pagana ninda. Maski qualified na ang Gilas sa FIBA Asia Cup, nagigibon sa Saudi Arabia, gusto pa man giraray nindang madaog ang mga makakalaban sa qualifiers. Sunod na makakalaban kan Gilas ang New Zealand sa maabot na Domingo, Pebrero 23. Sa satuyang bareta sa siyensya at teknolohiya, Scion CyberX ang napod sa imbensyon sa Japan sa sarong eco-friendly bike dahil ang taday nagluluwas din maitom naso asin dahi ini nagagamit ng gasolina. Ang bike na ini rechargeable, kayang gamiton on asin off-road asin kayang dumalagan nin 50 milya kada oras. Para sa mga mahilig nin adventure alagad habo magsolo, ang Scion CyberX igwanin duwang tukawan. Tipid ini kumpara sa natural na bisikleta dahil anta waray nin clutch o asin ano man na gear asin day kay puhanin maintenance. Sigon sa mga eksperto, inanailing nindang solusyon sa padagos na paglangkaw kang presyo kan produktong petrolyo sa pangkinaba ng merkado.
Ang Scion CyberX pwedeng mabakal sa kantidad na $4,950. Istoryang naiiba. Sarong lalaki sa China ang nagsasakat sa bulod gamit ang sa iyang mga kamot. Si San Gu Shan, 38 anyos, ang nagpoo na mag-ensayo nin handstand climbing kan Mayo 2023. Para sa pag-ensayo, sinakat niya ang 50 pinakapamosong bulod sa China bago matapos ang spring season kan 2025. Nag-viral si San dahil sa pagsakat niya sa Haibat na pinakahalangkaw na bulod kan Budang Mountain na may langkaw na 1,612 meters gamit ang sa iyang kamot. Kasunod kainian pagtukad sa 999 na hagdan kan Tianmen Mountain sa Wuhan Province sa laog nin 5 oras. Ngunya na spring season sa China, target niyang tapuson an sa iyang ika-50 handstand climb asin dagos na mag-apply para sa Guinness World Record. Flashback. Pebrero 21 kan taon 1853 o 1853 kanamundag si Felix Resurrection Hidalgo, konsideradong saro sa mga matitibay na Filipino painters kay banan sinda Juan Luna ka 19th century. Si Hidalgo ang nagkaigwa ng signifikanting papel sa Philippine history kung saan kay banan siya sa nagbusol nin reforma ninda Dr. Jose Rizal, Marcelo del Pilar, Mariano Ponce asin Graciano Lopez Haina. Nakuha ni Hidalgo ang silver medal sa 1884 Madrid Exposition of Fine Arts kay banan ng pamosong pintor na si Juan Luna na iyo ang nakakuha kang gintong medalya o gold medal. Nag-focus si Hidalgo sa iyang buhay sa pag-ibon ng ribu-ribong mga oil paintings, watercolor, charcoal drawing na nagpapiling kan mythological as in historical landscapes, seascapes, portraits as in iba pa. Mga tugang, yan na po ang kabilugan kasatuyang alas 12 mga bareta. Kini pa na kinalap sa DCGP News Base sa nakalis na 6 oras. Sa pangaran ka nakatuwang nato sa pagsurat kang bareta, Angel Mustasa. Yaon man sa newsroom, sina Jenny Matubeleran, asin Mary Joy Jaresco, siring man ang mga interns kan Bicol University. Hello kay Jaina Torreda Basanta, Baha, Alvin Uy, good afternoon. Avera Chan Christian Marinodo, Tiriman si Alma Albaniel, grabe na naman po ngayong baha. At saka siyempre si Kuya King Rinaldo na nagantaway po sa DCGP News Online Facebook page dyan po sa Bangkiruhan. Sa pangarap po ka man antabay sa DCGP News Online Facebook page, DCGP YouTube channel, asin man siyempre sa DCGP Live app, siring man sa 729 kHz sa pitan ka mga radyo. Laro technical, Kuya Nems Flora, yaman sa DCGP Social Media Department si Jerome Nico Martinez. Sa parang kambilog na tropa kang Mega Force Patrol, kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balon. Ako man po si Mardila Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga